Yuk, kita lihat. Goro bersama. Yuk, kita lihat kegiatan mereka. Ayo, guys. Iko, amak-amak suragang. Amak-amak suragang. Karajo duduak-duduaknyo. Iyo, duduak-duduaknyo. Bundo kanduang kan yo duduak-duduaknyo mah. Ini dia pemuda-pemuda Surau Dagang. Orang-orang yang membangun Surau Dagang. Oh, pemuda ko. Iyo. Pemuda nan tuo nah. Dan ini kita mau proses pemasangan spanduk. Ini dia. Surau kita, Surau Dagang. Ini dia spanduknya. Selamat datang para tamu dan undangan. Pada para tamu undangan. Masuk siko je, Nek, ya. Wah, jan dulu, ang. Ini dia. Ini namanya kambing, guys. Wang hijau. Ini dia proses. Ko untuak apo, Bang? Kita buat gapura lah, Bro. Mau buat gapura? Gapura, jadi orang tamu yang datang nanti kan senang kan ada kesan. Kamu bawa keluar ndak? Iyalah, di sini aja. Ini dia proses pengambilan betung, guys. Ya, betung. Betung ini apa ini, guys? Betung aur, guys. Betung aur. Kampret, guys. Apo ko ah? Engko talua, Girin. Ndak ado beretika lu makan lu mah. Cimangko, guys. Cimangko, guys. Makan, guys. Guys, main, guys. Di ma ko, guys, di jalan ko, guys. Masuak abu, guys. Biasalah, makannya lama. Awak karajo lai. Bavideo, bavideo yo, guys. Karajo lai, karajo. Lubang tu apo, Ketua? Untuak bagabah-gabah. Gabah ko, Jong? Gabah-gabah, gabah-gabah ko apo ko? Angkek, angkek, lunak, eh? Iko kareh ko? Lunak. Enak bacur doh. Kareh ko. Kareh, Jong. Masak baduo nak talok ko sorang aja. Awas, awas, awas. Raja foto tukang paling, tukang usak, tukang hancur, eh. Patah tangan. Alhamdulillah, dah terbongkar semua. Oh, iya, ya. Selamat datang Rizal Foto Tumbuang, eh, Tumbuang, eh, Rizal. Eh, laki membek yo. Jariah, guys, jariah. Ado nasi lai, Bu? Nasi ado, makan lah lai, sado samba tu. Makan lai. Ado nasi lai. Urang ayam karajo, aman tu nak. Habih nasi kau? Kau lah, Bang, semua. Ndak tadi ah. Jo, jo, jo. Jo, bai dah, dah. Dah. Oke. Ni mana lah bai? Dah bai. Sudah makan bukan nyambuik mana? Ya. Hah? Kita lihat. Ah, banyak dah, Pak. Pamer. Tambah, Pak. Tambah. Boleh, boleh. Boleh pisang, ah. Banyak tidak. Ya. Sudah makan untuak ngantuak, nah. Ya. Makan untuak ngantuak, lah. Kanyang, Tam? Sudah. Kanyang. Ah, ko spanduk ko lah tapasang di gerbang Kampuang Mendang. Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Surau Dagang Kampuang Mendang, ah, ko nyo. Ah, ko yang salurkan infak, ah, ko nan ka infak ko nyo ko. Salurkan infak dan sadakah pambangunan Surau Dagang, Kampuang Mendang. Ah, ko nomor e, ah. Bank BRI, nomor rekening e, ah, ko, sekian, sekian, sekian. Ah, ko nomor e, ah, ko spanduk gadang ko. Di simpang Kampuang Mendang tak spanduk gadang e. Di tapi jalan mano? Hasil goro patang, hasil goro patang, ah, lah salasai. Ah, ko. Oh, gaba-gaba lah siap. Gaba-gaba lah tagak. Tabuek dari batuang dek jerami. Ha, gerbang, apo, wak? Gerbang gaba-gaba muluik wak lah siap. Ha, ko ndak bawa lah. Buliah nampak karajo e, sado e. Neh, neh. Amuah asam rawa kalua sado e. Asam rawa kalua sado e lah. Ah, asam rawa kalua leh. Ah, ko. Ko masang marawa ko, tukang masang marawa lua. Ah, ko urang e. Ah. Ah, iyo, ah, ko spanduk ko. Pacik maling, maling. Oh, talak, oh. Cik, ah, ko marawa lah babaris. Marawa lah babaris, lah bajejer. Ah, lah bajejer banyak. Tingga pasang aja lai. Lah disusun jarak-jarak e, ko nyo. Ah, lah disusun baliak timba, suok kida, lah dipasang. Ah, nanti tu baliak gadang, acara gadang. Acara gadang, lah 5 taun ado buek acara. Ah, ko nyo, sampai kami. Ah, ko tukang pasang e, tukang tagak ne ko. Ah. Nanti tu dek. Ah, sampai ka simpang. Molek lah, ya. Guru. Guru terakhir ko, Metek. Ma, ado bisuak guru yo, Bray. Bisuak guru. Malaki alek wan weh ya. Oh, coba ko guru terakhir minggu, ah. Ya. Hello, guys. Malaki alek taruih nang, Bray. Oke, kita kejarkan, guys. Ini kencang ya, guys, ya, guys. Mamak sadang bersihan pekarangan. Sadang bersihan jalan. Amak-amak saudagang sadang mambarasiahan jalan, jalan ka surau. Kan masuak ko? Ndak. Bisuak nonton, bisuak nonton samo. Iyo. Bisuak masuak ka Facebook sudah, eh. Ayo kalua cacing, eh. Tu takuik lo ado. Oh, jalan ka surau dagang. Lihat dari belakang. Ah, mari kontok, eh. Ah, teta, mamak, mamak saudagang. Ndak ado doh, awak main video. Bisuak nonton samo. Ha, ko surau dagang kini. Baa bantuak surau dagang kini, mari ko bantuak, eh. Ha, ko, oh, tabek surau dagang ko kini alah bapaga. Bisuak becak jatuah atau dalam ko sepeda anak-anak, balambin dalam tabek. Ha, kini alah dipaga jo urang surau. Alah diantisipasi, eh. Urang surau ko cerdas-cerdas ko urang, eh. Antisipasi, eh. Biaso, eh, dulu ketek-ketek ko, balap-balap sepeda, tajun labu dalam. Lah basah-basah. Apo lah dibuek lo, merek. Tagak tiang, eh. Merek, eh, surau dagang. Gagah bana bantuak, eh. Surau dagang. Mantap. Tingga bantuak, eh. Kuatok aku nan dituka, nan gagah, cek, nak bantuak, eh. Tok surau. Tok surau, balang-balang, ah. Diganti sado ini, eh. Dia tambah gagah surau je lah, eh. Ko, urang karajo. Ko pemuda surau dagang sado ko. Apo ang buek namo ko? Tu a ko? Oh, buluah untuak marawa. Oh, berarti ko buluah untuak marawa. Ko anak-anak mangaji di surau. Ko dah. Apo? Tukang pasang marawa ko, buek gadang yo. Ko buek gadang tukang panjek yo. Wah. Sia nan tahu? Sia manjek tu? Buek gadang. Bauak, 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 bauak. Ha, iyo. Ha, cak. Milin, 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 milin. Anda kato nak. Nan mudo, oi. Mamilin bana. Kato ni lai, Bang. Waang tu guna ni, ye. Ali, ali, ali bisa ni, ye, mah. Iyo, nah, ado. Itu kato nah. Masang, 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 masang apo, eh? Masang spanduk. Along, kecek manga, jangan buek YouTube, den. Kato ni lai, Bang. Abang bisa manjek tu lai. Lambin lai. Sadang mundiang. Sadang mundiang, mundiang antah apo nan ditagaknyo siko lah. Model ko bantuak, eh, urang-urang surau dagang, sumangaik sangaik. Kalau ado acara ka muluik ko, sakali lah 15 taun ado buek acara. Ini ka muluik lai, sumangaik sangaik sado, eh. Induak lah sudah gotong royong. Lah salasai mamaka sawo, eh. Lah tarang. Hai guys, deh. Ah, itu iyo tu. Ah, tahu, awas, awas, awas. Oh, jadi, minum air. Pakai awak lah. Udah, sambung lah. Oke, oke, oke. Kena lipik lah, lo. Apa je doang lah? Apa je doang? Ah, tu lah. Ah, tu lah. Wah. Aman, aman, aman. Tapi kalau inyo, ya. Ada kalau gua, ada kalau gua. Minta bilang lah, minta bilang. Ai, nama gua. Ya, Bang, ambil ya, Pero. Acara ini ko? Acara Maulid Nabi. Ndak ko mangan lagi ni ko? Oh, kini ko mamasak. Masak. Persiapan untuk Maulid Nabi. Persiapan untuk malam manggai. Ya. Ah, ko untuak malamang. Ah, banyak lamang, eh. Ko induak mambuek lamang. Ah, ko labai, eh. Ko mano lamang ko? Woi, kacau apo tu, ah, andang, ah, cubadak tu, ah. Ah, ko mambuek andang cubadak. Ah, ko cubadak, tu ka diandang. Andang cubadak. Ah, ko. Ko mamak nukok, apo manga? Manukok jariang. Tu ado kok jariang. Oh, mambukak, eh. Mambukak jariang, eh. Itu gulai jariang, tu andang jariang. Awan andang mah ini. Awak diandang sudah jariang diandang. Oh, anu mai kuah, cubadak diandang. Ah, cubadak diandang. Eh, cubadak digulai. Indak, awak kan versi baru. Versi baru. Ako nan tukang bukak bawang, banyak. Ko nan tagak-tagak, ko nan tagak-tagak. Ah, ko nan ngecek ni tadi nyo ko. Ndak ado ngecek doh. Ko nan acok manangih ko. Acok nangih. Bawang manangih. Iyo. Bukak bawang nyo nangih je. Ndak, beko di nonton awak samo suah siang dulu. Ko mungkuai. Iyo, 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 iyo. Ah. Ko ini duo sado ko, ah, bukan nampak muko je. Juragan gadangnyo. Yo, ini nangih lah. Tukang masak andang, woi, banyak, eh. Sakali panuah, ah. Oh, ko mabuih jariang, ayo nanggang kulik, eh. Tu buek ambu-ambu, kambia. Buek ambu-ambu, iyo untuak kambiang, gulai kambiang. Ko mambu, eh. Oh, ko masakan lamo nah ko. Yo, nan masak kan urang lamo lah ko. Nasi kan mangalagak baru. Nasi, kuah, mangalagak baru. Kalau litak makan rumah surang. Masak siko makan litak. Oh, nasi dimasak lah, eh. Ah. Yo, ko tukang angkek kayu. Tukang pindahan kayu. Dari muko ka balakang. Ha, kasua-kasua labai lah tibo. Yo, kasua untuak duduak-duduak labai, niniak mamak lah tibo. Ha, banyak kasua yo. Awak suruah tangah, Bang. Allah. Oh, ko bayo ado ayam ko. Dagiang aja basuah deh. Gulai kambiang. Dagiang basuah deh. Ini talua deh. Wah, nangak palo deh ni, dah tinggi deh. Jawi duo ikua, dipotong tu muluik. Duo ikua jawi. Jawi basikek. Basah-basah sipak jawi jauah lah. Ah, sai. Ya. Ada, Yuang. Ada, Ji. Apa? Ada. Apa tu? Sok, sok. Ah, ko Jumadi. Oh, Jumadi. Dah karajo, ah. Oh, karajo. Wah, sibuk, sibuk. Kare lah, kare lah, kare lah. Kencang lah. Ah, itu lawan tu, ai. Oh, jago. Iya. Jam bara mulai tadi ko? Pagi mulai, bos baru tibo tu. Hah? Bara ikua? Duo ikua. Jawi duo ikua. Ikua aja tu jawi bonte ko. Wah, tu kapalo tu, cek. Ah, tu cek, ah, cek, tu, ah. Wah, ko. Tu kapalo tangah, wah. Wah, ko, cek. Ah, tu cek, ateh kursi tu, ah, balakang tu, ah. Kapalo tu, engken. Oh, iyo. Ndak, gabuang video Suruh Dagang soalnyo. Manatiang, khusus manatiang. Manatiang untuk mandoa. Malam Sabtu, Jumaik malam. Manati. Proses maisi santan lah, Mang. Isi. Syuting. Alah, bro. Mantap. Lampu iduik sadai. Untuk tampak dalam yang lampu. Lampu-lampu gagah. Rumahnyo gagah. Lampu banyak. Manga namo cek HP ko? Langsung tu. Langsung. Halo guys, sekarang kita melamang guys. Oh. Halo, aktif lah. Ada tiga-tiga dah. Dapua Suro Dagang. Proses pembuatan masak-masak. Anu, gulai baga, ha. Gulai baga. Masak lakang. Gulai baga. Lakang tu urang buek gulai baga. Ah, jadi tu urang buek gulai, anu apa? Urang buek andang tadi, aku suko gulai baga. Ah, gulai baga sadang mangalagak. Gulai baga sadang mangalagak-ngalagak. Nah, ko nasi. Nah, tu gulai baga. Nah, ko mamak tukang karajo, eh. Nah, masuak. Nah, sadang makan. Ah, ko tukang makan, eh. Tukang makan, eh. Tukang makan, Bang. Karajo sambil makan. Ah, yo, karajo sambil makan. Kita pui, eh. Makan. Dilapiah lo. Langsuang ni kok liengek-ngek. Urang isi lamang, urang isi santan, eh. Yo. Cakak. Yo. Sia nio ambiak ko lamang. Nah. Bang. Isi kini, buek lai. Laki-laki ambiak dia kini sudah lah. Halo, guys. Malamang. Halo, guys. Ah, urang ni ah, itu pira dah. Oi. Ah. Wah, konyo gitu ya, tukang bekai. Ah, konyo ah, ya, gua, ya. Eh, landek. Iya. Latihan makan, latihan makan. Ah, itu. Iduik gagang batua-batua lah. Suruah samak lah, nah lah. Ko tiok-tiok umah urang buek lamang, saudara. Satiok umah, tiok-tiok surau ko buek lamang, saudara. Ko, songgo siko dulu urang buek lamang. Songgo siko urang buek lamang. Dadah. Ayo, dadah. Tadi nampak di bawah. Eh, tanang lo. Lah, lanjut. Ko, songgok deh dulu siko. Siko songgok deh, gambar lemak. Ah, sibuk saudara. Sakaliliang sibuk. Masuk TV. Oh, masuk TV, yo. Yo, masuk TV. Nah, sagalo lah. Nah. Tambi, ya? Iya, yang tambi. Nah, tu tampek mekap, weh. Lamang, eh. Nah. Ko matam sponsor ko mah. Yo, matam, Raja Foto sponsor ko mah. Gagah nah lampu siko. Bayu tunggal lah. Ah. Barek ko YouTuber. Pas ko aja lah. Gagah siko lah. Lanjut, rumah tu lah. Halo, guys. Halo, guys. Bangih, guys, eh? Awak. Nak-naknyo. Nah, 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 set. Alai. Setting, setting. Nah, ko rumah ko dulu songgok. Jadi songgok-songgok urang kini malamang. Yo, songgok-songgok uper rumah ini malamang. Nah, siko dulu songgok. Ah, siko. Siko sakelompok lo, siko. Iyo. Rumah nak masuak. Tagak, tagak di muko. Ah, dalam rumah tagak di muko, Bang. Yo. Dia pakai cowok santan, Bang. Pakai santan. Yo, bila kalua, Bang. Tahu, tahu. Besok, besok, semua. Kok santan nama, Bang? Yo, kita. Yo, buek lamang, Wak, mah. Lamang, Wak, buliah juo dagang. Yo. Eh, kau buka kali kau siko. Ayo, tu. Buka, Bang. Siap, yo. Ndak, besok nonton samo surga. Iyo. Alah. Iko buek lah, iko buek lah, kepala. Ah. Pak, iko buek lah, kau sadar lah, masuk rumah, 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 rumah. Ah, bilang lah. Yo, dadah, dadah, lo. Kau ke rumah cilik, lo. Yo, apa main makan, Pak, ni? Iyo, makan lah. Kau sombong, lai, lai. Songgok deh. Ko dulu karajo. Oh, iyo. Nah, siko mah cik Dayang. Ah, iyo. Sadang mangacau-ngacau ko, ah, lamang pisang. Ah, iko balayar, balayarlah lamang pisang tu, nah. Nah, sadang mangacau-ngacau. Ah, tu, nah. Ah, urang bakarajo. Langsung sibuk, langsung sibuk. Nah, tu sadang masak-masak. Banyak cucu umah ka malamang, di ma lai, di ma lai ko umah, eh? Banyak umah masih nonton channel tu. Mah. Nonton, nonton. Apa, apa, apa? Meriah sangaik, terus sama. Kosong kok lah. Kopinya kaluar ka TV. Engkau kau ka ma ka tu? Ado kumbuang ka tu. Urang buek lamang pisang. Samo lo jo rumah tadi. Ah, ko muka kacang. Ketua, ketua. Kalado. Oh, tuan rumah kan ndak masuk kamar lo. Ah, tuan rumah, eh. Ah. Ah, ko tuan rumah, eh. Buka cubadak. Buka cubadak. Tu, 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 keliau cubadak. Nah, di ma, di ma, di ma, di ma lai, di ma lai. Kacang. Kalau pulang anak ke ya? Dadah. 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 Dari mama dah. Oi, ente. Datang lah. Tahu. Banyak proyek ko. Apa yang kamu beli ko? Masuklah, masuklah, kuat dekat, kuat. Urang karajo macam tu. Hai. Hai, guys. Kita lagi masak-masak, guys. Kita bikin pempek Palembang, guys. Bikin pempek. Kau di mana makan kau? Hah? Eh, masak aja kau, jadi berapa kau? Oh, lamang eh, masak aja. Lagi buat pempek. Pempek. Pempek kan tu surau lo kau. Ya. Tu juga untuk makan. Makan. Lagi buat pempek, guys. Ini cincin lah, Kak. Awak ya, ada dalam. Tiba tadi jam 7. Nah, ibu-ibu sadang mambuek lamang untuak ka surau. Lah, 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 dek, Pak. Ko buat, ko untuak suo ragang, guys. Lain. Potong-potong sih. Kama lai? Wah. Rumah boy lai. Rumah awak, iyo eh, rumah awak. Yo, rumah boy lai. Banyak lamang kaum dia, onggok. Bafoto lai. Yo, bafoto. Ah, ko urang karajo ko. Yo, ah, di mana, boy? Wah, suka. Siko urang karajo, siko. Pekerjaan lisan. Pacul lah, jadi muncul, jadi muncul. Mana? Nah, aku kan permisi lah, mau sekolah. Yo. Apa tu? Ada tadi lah, kajo lah, nah, lo. Oh. Masa buah-buah luar. Wah. Ah, tak perlu, ah. Buah. Sia komandan ni siko ko? Bang Kamal. Oh, kau komandan nenek dah. Nenek tengah dah, dah. Oh, lapungan tangan bos, boy. Ah, kau nyo. Kopi makan ni. Dah, lanjut, masih lai. Masih lai. Kok kambiang ko masuak lo ko? Eh, kambiang lamang ni kali bulannya. Lamang mah. Kambiang sisi lamang tadi, tadi rekamnya. Tadi lah. Ya, aku di komentar sekarang. Kelapo. Di Pondok Warangin ya? Karambia, karambia. Ko rumah si Tooh ko. Ah, ko siko karajo lah sambung. Ah, ko onggok lai. Tukang karajo, eh. Eh, ko lamang pisang ko, eh, lamang apo, lamang apo ko? Lamang kaji, lamang ubi, eh, siap. Lamang ubi. Iya. Dah pernah ketemu, pernah. Eh, pernah. Iya. Iyo. Pernah ketemu kan? Belum. Enggak, ah, di Pariaman itu dulu. Iya. Makan es manum kami jalan-jalan naik motor. Anak ibu gede kali loh, tak jajan padanya. Oh. Tu ada pulang, pulang. Iyo. Ah, aku sanggok lai. Oh, iyo ni. Ah, masuk sorot tu, Kak? Iyo. Iyo. Kosong kok dah, kami teman sikit. Kami ngambil air, mana Mas Etek, eh? Dari mana? Pak. Bukan karajo, eh. Kota yo bana. Kota yo bana, awak kecil awak, wak. Ah, kecil awak, wak. Awak kecil awak, wak. Ada mangangong awak, wak. Iyo. Ini tangan lo, iyo. Nah, dia ada lah. Nah, rumah sakit mana? Iya. Masa nunggu dah, dah. Dah. Rumah sakit. Apa kabarnya hari tadi tu? Terus rumah dia. Ah, lah masuk sorot, lah masuk sorot. Iya, bisa malamang bisa. Tu sampai lamang ya. Ah, kau sampai Mekah. Sabuik lah tibo lai. Ya, sabuik lah tibo. Tapi nak disabuik ni dong. Sini sabuik lah. Ya, ni sabuik lah. Lanjut ke surau. Oh, itu ah. Oh, ni ya. Masuk. Oh, kok gitu ah ya? Urang punyo rumah. Urang rumah, itu rumah tu. Komandan ya. Ini mah tu bagi mantap, Pak. Komandan yang punya rumah. Wah, cek leh, aduh, cek leh. Itu songgok dah. Ah, iya. Oh, kurang, oh, masaknyo kok. Oh, sadang masak. Oh, kok apa ni kau dah? Ayam. Ini ayam rebus. Kok ayam, ini ayam apa, oi? Tongkol yang direbus juga. Ah. Mau dibawa ke besok dibawa ke surau dagang. Jom tu. Jom tu, kosong. Tu ado lai. Ah, tu ado dalam tu, ado celana. Dalam ado. Lah, badialah dalam tu lo. Badialah. Lah, iduik kan jelas lo. Ah, lanjut, surau. Oi, manga ni? Rancak lah, jalan lah. Wah, rancak lah. Weh, weh, weh. Mantap nah. Itu hasil karya dari pemuda-pemuda dari Surau Dagang. Yalah. Pemuda je, cip. Tu, Surau Dagang. Oh, lah selesai kaji pemuda, dia kalau tagak je, ya. Oi, api lah gadang. Cik, cilek lah, cilek lah, cilek lah. Boy, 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 boy. Ah. Lampu kah? Lampu, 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 lampu. Tu ah, caliak. Review lampu Surau Dagang. Masuk kadai apo nyo, eh? Itu landmark Surau Dagang namonyo tu. Landmark e ko, yo. Landmark e. Kebanggaan e. Lampu, lampu. Ah, nak kamu foto, nak kamu selfie, capek. Yo. Capek selfie. Iko ketinggalan. Sukses sampai akhir acara kito. Salawat serta salam kepada Rasul Agung Nabi Besar Muhammad. Syafaat beliau di yaumil akhir nanti untuk kita bersama, karena pada malam ini adalah termasuk bulan Maulud. Alhamdulillah, semoga syafaat beliau di yaumil akhir nanti untuk kita bersama, dan insya Allah kita yang bakarajo, berjuang dari rantau dan dari kampuang, menyatukan power atau tenaga kita demi cinta kepada Rasul yang agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu kita berharap acara kita ko dengan kerjasama kita, saling pengertian, saling menasihati, saling menolong, adalah sampai 10 jam 12 minit 13 datiak lai, kita akan melaksanakan acara maulid pada besok malam sampai Minggu sore. Mak, lagi, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Tujuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Pertama dan utama, marilah kita sama-sama mengucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala atas limpahan rahmat karunia-Nya, kita alhamdulillah bisa hadir bersama-sama mempertahankan budaya jo agamo, artinya adaik basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Artinya, budaya yang awak lakukan iko adalah bagian dari ibadah yang awak lakukan terhadap cinta Rasul. Jadi, indak ado yang salah. Semoga budaya iko tetap awak pertahankan. Jadi, dengan lakukan itulah mendukung, awak sama-sama mendukung. Alhamdulillah, seluruh dunsanak yang ada di rantau telah bekerjasama. Jadi, Kebersamaan ikolah sabananyo yang harus awak pupuak. Kenapo ndak ka mungkin karajo sagadang iko bisa salasai dek surang, mungkin dek bangsa, dek niniak mamak sajo, dek datuak-datuak, ndak ka mungkin. Saluruahnyo harus ado saling bakarajo samo. Jadi, saluruah itu lah ado jalannyo masing-masing yang ditetapkan di awal. Jadi, secara pribadi, terima kasih banyak atas semua pengorbanan, karajo ikhlas. Semoga seluruh karajo yang awak tanamkan kini dalam rangka memakmurkan surau yang nampaknyo yang harus saatnyo awak perbaiki. Iko adalah kepercayaan, amanah yang harus awak junjung basamo, yang awak harus bertanggung jawab untuk melaksanakan karajo maulid ko sampai salasai. Artinya, dari awal sampai akhir. Jan sampai di akhir baserak-serak. Sabagai contoh, ambo lah banyak berkomunikasi jo Bang Sau, jo kakak yang lain, minta tolong, Bang, amanah urang rantau, kayak ado pemasukan, tolong dicatat, kemudian pengeluaran anggaran tolong dicatat. Barapun dana yang masuak ka musajik, ka surau, dari siapapun, awak harus mempertanggungjawabkan dana itu. Kalau memang niat dari dunsanak, salah satu dunsanak, bahwa iko adalah pitih surau, yang murni itu, itu bulek-bulek serahkan ke surau. Kenapa? Ambo langsung buka aja, Bang, eh. Dari salah satu adiak awak, kamanakan awak, sumando awak, Tan Amben, kebetulan beliau ndak bisa hadir. Nazarnyo adalah, inyo manazar untuk mamperbaiki surau, inyo akan manyumbang 100 juta. Nah, alhamdulillah, alah inyo transfer ka rekening itu senilai 50 juta. Artinya, yang 100 juta itu harus bulek untuk memperbaiki surau. Barapun kurangnya nanti, ya, insya Allah kita bicarakan, nanti awak selesaikan dulu yang hajat pertama. Nah, ketika ambo manyampaikan pasan dari amanah dari kampuang ka Tan Amben, ka kelompok awak yang ado di Kemanggisan, memang niatnyo itu adalah, "Bang, ambo banazar untuk memperbaiki atap surau. Nanti ambo sumbang 100 juta." Nah, kehadiran abang kamari, karena abang ditunjuk sebagai ketua umum, insya Allah nanti dalam minggu ini ambo akan transfer dulu 50 juta. Itu saja yang dapat ambo sampaikan. Terima kasih banyak. Ambo akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, alhamdulillah, tadi ketua umum kita telah memberikan arahan. Terima kasih dan kerjasama yang baik dari rantau. Yang beliau telah menerangkan, sedikit melaporkan kronologis rapeknyo sumbangan dari rantau dengan harapan beliau semoga acara kito ko sukses dan sebagai amal ibadah bagi kito samo. Itu untuk teknis pelaksanaan acara tu bisuak, mari kita minta pada kakak kito, Ajo Haji Toke, untuk mengarahkan kita bersama. Kepada beliau dipersilakan. Awak, ya. Jadi, dulu, sakato tu lah, ya, kecek mamak-mamak dulu. Di mamak, kamanakan, kamanakan, ka cucu, ka kaiki, kamanakan, dunsanak, sakato tu lah. Kok ado yang ka mangganjal, kecek ketua umum tadi, kito kasingkiran. Jadi kito cari lagi. Kok pinggan ndak ka badantiang, ndak ka mungkin tu caro kampuang. Bakato ndak, bakato urang ndak ka taloncek, ndak ka mungkin. Cuma taloncek nah kito japuikkan. Di lain tak bukan, kekecek urang ka lauik, yang takuik di lauik gadang ndak takuik doh. Nan takuik di udang saiah. Jadi udang saiah tu nyo bagobal, takuik lauak lain deh. Jadi seperti itu lo lah awak hendaknyo, nan alah terjadi takah ko kini, nan alah kito susun kini, mudah-mudahan samo minta awak kapado Tuhan, pesan sanak kamanakan awak tadi, yo sesuai yo takah ko tadi, samo sagalo pacik, mudah-mudahan awak di kampuang tadanga saiyo sakato sainjek salatak. Apo sigi pun yang nan ka diawai. Baiak pun dari surau sampai ka rumah, sampai sanak kamanakan, sampai ka kaluarga awak. Apabilo nyo sukses di tampek di surau awak, sukses ka balakang sampai. Sabab tiangnyo tadi kecek kamanakan tadi, pangka awak Minang ko, di surau ko sadoe. Lagu jo caro, tingkah jo laku, adaik nan basandi sarak, sarak nan basandi Kitabullah. Kalau kan bukan kito nak, di siko kunci sadoe. Ka sukses di bidang sapo pun, iyo tak lupo kito di pangka tadi dengan bismillah. Iyo betul, kan? Jadi, mudah-mudahan sainggo ko kateh, kito tampakkanlah ka mangkai contoh. Kok indak nak ka contoh urang, ka contoh di awak nan takah ko kini. Generasi nan mudo tu kan sataruih sataruih. Samo mudah-mudahan tu dikabulkan. Jadi, berkemungkinan babuek baiak nan takah ko, tariak taimbau, ari nan samalam nan duo malam ko, samo-samo kito ambiak ka nan lapang. Biasonyo tu nyo awak bajago. Cuma ka kecek anu tadi lah, samo kito raso-rasoan. Kalau barek nah, rasonyo dikalai nah sabanta. Baganti awak. Jadi, nan takah ko kini, samalakik lamang tapaluik, ayo tapaso diunian. Jadi, tantang urang siak, sagalo bidang ado sampai sakiak-kiak, kito pulang ka panitia, Mak. Congkok nan talah ajo kito buek. Ha, lah. Jadi, sagalo bidang ajo nan manyangkuik di ateh namo Janang, nan pangka ko mah, nan madok, nan lewat siko kini. Tuo mah Labai Pulau, Lebo Ahai nek, bakambang nek tu mah awak nan Lebo, mungkin tambahan nan di balakang tantang siak dah. Sagalo jo bidang nan manyangkuik jo barusan nan tantang mauluik, laporlah ka panitia, lapor ka amak awak dahulu. Yang nan ka mamimpin nan di lapang ko sia? Nan lah batua, mamimpin di lapang ko. Atau lah ado marancang, bunian sajo. Untuak mamimpin di lapang nan ado untuak makan ko. Ko nan paliang utama. Jadi, kalau tampak di amaknyo, ko sasuai. Nah, nan licah jadi mah. Panduik pandang, pas kaduo itu duduak sinan. Ba, panduik pandapek awak. Nan duduak baduo urang. Komandan lapangan. Dia mandi pandang, Mak, ya? Ya, nah, ya. Ya, ya, ya. Pas. Lah, ni pas. Ni, ni. Ya, mantap. Hah? Ni sesuai, cetak itu. Sesuai, sesuai, sesuai. Dia sebagai usul dia. Ya. Kumandan yang nan bisa manantukan jo iko. Kadang-kadang kan maagiah lamang tu digo capek. Ah, ya. Kan digo capek. Iya. Urang ko lah babaso nak lagi tu, lewat surau kan, ya. Iya. Kita samo di rumah, di rumah kan mantang kan. Iya, iya. Iyo kalau lah babaso lah, tak kena lagi. Aja kumandan, eh. Tu ndak paralu banyak doh, mangkuik ndak banyak doh. Sorang di sini. Eh, jual, jual, jual. Ya. Ya. Oke, tiga wan. Beko dicari kan tidak tahu ini kok semua jawab kan. Ah. Iya, iya. Nah, samalakiknyo ado urang gaganti, eh, weh tapaso duduak, macam bapasa. Nah, tantu weh manyalandang. Atau lain tak bukan. Tapi ndak ka mungkin nyo turun ka janjang. Nyo lah salaku mamak. Tapi kok padek rasonyo. Weh baganti turun. Jadi, bisuak sudah magrib, nah, tampek je lah bunyi nek tuak. Nah, tu tangguang jawab ketua tu. Hah? Sudah magrib, alah duduak di pondok nah. Samo jo ketua awak tadi, jo ketua umum, jo iko, pokok awak nan pangka, lah duduak di sinan nah. Ketua jo Haji Toke mengenai teknis dari Maulid Nabi ko memang susah gampang. Jadi, alhamdulillah, beliau, Haji Toke, karena lah pangalaman bidang ko lah, jadi lah nampak karajo nan ka ditampuah. Baa kecek beliau tadi, apapun karajo kito sarahkan ka panitia. Jadi, panitia langkah awal lagi ni ko, karena ado donatur sedikit intermezzo, ya tak? Ado donatur maagiah Beti 500 ribu tadi, suruah mambali duyan, duyan nan baduri, ya kan? Iya. Ah, jadi beko sudah ko mungkin ado nan kunci duyan lah. Ah, gunoe supayo beko dak ka mungkin lamak. Ah, di antara duyan. Maka dia jual lagi toke tadi, ado dunsanak awak nan maagiah agak labiah, tidak ado itu namonyo berlomba-lomba dalam kebaikan. Lebih baik 10 juta ikhlas daripado 1000 tidak ikhlas. Berlomba-lomba fastabiqul khairat, berlomba dalam kebaikan. Dan pada kesempatan yang berbahagia malam jadi kini ko, kito bagalak dengan senang hati, insya Allah. Oh, lamang masak, nyangkek. Proses. Mano lah masak, dibungkus sudah. Wah. Iyo. Pokok lamang lah masak, pokok lah masak ko. Ah, iyo. Ah, angek upo, eh. Yo. Baru kalua, baru tu angek jo. Lah, lah, lah. Angek upo aja. Lah, lah, lah. Langsung. Langsung. Hah? Napa jam patang? Nak anu lai, nak takana lai. Lamang lah masak, lamang lah masak. Masak. Oke, iyo. Wah, kok gitu, ah? Ah, iko guno e untuak bilo lampu mati. Ah. Lampu mati baa lo kok bagenset mah? Kok abih minyak genset, baru iko digunoan. Iko ko gaya carito lamo nah ko, budaya, gaya ko. Tapi mambuek yang modern samo yang, oh, bacampur model lamo jo model lamo. Ah, iyo. Ko Bogor ko mulik model lamo nah ko. Model lamo, tahun isuak-isuak kecek amak batang. Ah, mantap kan cek ko, Bang. Wah, banyak baris-baris. Obor. Baris-baris. Ah, pas kini malam Minggu, acara puncak dimulai kini Sabtu malam sampai bisuak Minggu. Ah, ko spanduk dari muko. Termasuk cek ka dalam. Lah rami urang Kualon. Ini hari jam 7. Nah, Ujang lah. Yap, let's go. Nah. Hah? Lah. Lah. Ko bantuak, eh. Ko tukang tarimo tamu. Lagi yang padusi. Ini Toyota ko? Toyota. Dengan membaca Fatihah, semoga acara kita sukses sampai besok sore. Dan semoga tamu-tamu kita nan tibo terlayani dengan baik. Selamat datang pada bako ambo Ajo Najan. Selamat datang Ajo Najan, bako dari Uda Suman. Oh, ya. Wah, kok jomuih lah. Ya, perek lah, wah, dia awak bana baliak, mah. Awak bana baliak. Ya. Panitia, panitia. Ah, aku komandan ni, kok. Baralek gadang. Maulud Nabi ko labiah meriah daripado alek awak ni lah. Maulud Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko jauah labiah meriah daripado alek pribadi awak lah. Rupiah ko duo meh bali cek ko. Ah, aku jalan je. Ya. Mak. Ya, Mak. Kita nambah si Daniel dan yang lain, sebagai rombongan kau. Langsung saja kami akan disediakan oleh panitia. Ketua panitia kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, siapa itu? Alhamdulillah, telah habis. Paling korong. Kita, Haji Toke. Anu sajo lah, ya. Para panitia mohon untuk memakai pemiang karena Hai. Nah, udah kanduang, oh. Iya, iya, iya. Banyak, 915.000 rupiah. dari pedagang Pasar Pariaman sabanyak 915.000 rupiah. Alhamdulillah, itu kito doakan sanak kito yang badagang di Pasar Pariaman selalu rezekinya bertambah-tambah, melimpah ruah, sehat walafiat, diberkahi dan diridhoi Allah. Amin ya rabbal alamin. Enam baru. Tigo, tigo. Oh, lah, rami je parkir. Apa aja tu kini ko? Bambek di ko ko. Bek. Bisa masuak dah. Buliah. Aduh. Balai. Rami. Panuah di dalam. Panuah lah. Parkiran Honda di dalam. Di lua parkir lah. Ayo. Parkir lah. Semangat, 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 semangat. Alhamdulillah, maulud kita yang sudah sekian, sekitar kira-kira lebih kurang 17 tahun sudah tidak melaksanakan maulid Nabi. Sekarang baru kita laksanakan, semoga berkah, semoga silaturahmi tetap terjalin dan sukses hendaknya. Mantap, guys. Seperti yang bisa kameramen lihat sendiri, terjadi kemacetan di pintu masuk. Payah kalua, masuk gampang. Banyak, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Sejarah Rasul yang Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan judul Sarafal Anam yang nanti dibawakan oleh acara Tausiah. Alhamdulillah, dari sanak kito RTLN, 150.000 rupiah, R Tanjung. Selamat disampai di rumah, sehat walafiat, diberkahi dan diridhoi Allah subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Banyak masuk, Bang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sanak kami, Apak Abu, Pak Haji Agus dan David beserta rombongan, kami ucapkan selamat jalan, selamat sampai di rumah, diberkahi dan diridhoi Allah subhanahu wa taala. Oh, lantar, sa. Lantar, lantar kamera. Alhamdulillah, ramai. Ramai, alhamdulillah. Dari penjuru Sumatera Barat, kamu datang. Datang. Oh, santai lah sini. Ah, aman ni. Main dah, Son, dah. Iyo, ya. Ambiak lamang. Tukang ambiak lamang. Alun tukang ambiak lamang, tukang magiah lamang. Ambiak lamang tu dia sekarang. Oh. Panen. Kau kan main kau? Live streaming, mah. Aduh. Kau live streaming di Facebook kau. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu kebanggaan dan kebahagiaan jauh. Selamat datang oleh Elio Ambo beserta rombongan Ambo Kue. Tolong. Dadah, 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 dadah. Dadah. Jangan lupa subscribe, guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kurang lebih 3.000 orang. 3.000 orang. Laki-laki, padusi, anak-anak. Lamang lipai tu? Lamang labiah 200 batang. Halo, guys. Parkir, parkir. Parkir ang di ma, tangah? Oh, tangah. Ah, tangah, ujuang nan sia? Nando. Nando ujuang. Awak urang, eh. Weh, ma nan Nando? Ah, ma Nando, tu Nando. Atur, Bang. Oto, oto, oto. Oto, cari tampek, eh. Bang, bang, bang. Dalam, dalam. Dalam. Serius ko? Serius. Aku ande, Wak. Ande, Wak lah baliak. Come on, go. Elok lah, ha. Dang. Ini masuk YouTube, Win, ah, Win. Rame banget, bro. Bisa dilihat di sebelah kanan. Ah. Lumpuh, ah, lu. Lu lihat situ, ah, rame banget tuh. Iya. Dari Sidoarjo, dari tetangga kita, Saudara. Ah, panitia. Wah, laki-lakian, ah. Pacik pun ya, ya. Panitia Surat Kumbang, ya. Alhamdulillah dari si Jun. Sibuk, sibuk. Sibuk sampai dapat tu, ah. Muko balakang. Muko balakang. Panyalaman urang, yo, balakang, yo, lo. Soto labiah, hai. Soto labiah. Oh, soto labiah, Bapak. Laku kali. Iyo, nasi labiah, yo. Nasi labiah, lo, apa aja muko ni, tu? Urang batanam di dapua talambek. Talambek. Iyo. Urang tambah-tambah, iyo, urang di dapua tu ingak. Iyo. Ingak we, dia banyak urang. Yo, kepengurusan di dapua ko urang, yo. Razaki Tuhan nan kuaso, Pak. Yo. Kalau nan elok dibuek, tibo nan elok lah. Ah, betul. Di acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jam, waktu menunjukkan pukul 23 lewat 6 menit. Pukul 11. Pukul 11 lah, bara pitih. Pas. Pitih takumpua sekitar, bara pitih takumpua, Jo? 160-an. 160 juta rupiah. Terima kasih atas sumbangannya. Eh, Boy, itu nanti kalau semua kenyang, Bapak. Ya, ya. Buah sekarang, eh. Bapak, bapak, bapak lah. Apa ya? Hai, guys. Kau kawan Pak Haji tu, eh, Pak. Di mana jalan, eh, Pak? Hai, di piring. Mana kemarin? Kau urang nama, kau urang nama motor nama gaya. Jam. Amaran, dasar, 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 dasar. Amaran, ya. Amaran. 3 kurang 10, ah. Amaran, amaran, amaran. Ah, natural yang lah masuak anggaran 230 juta. 230 juta. 230 juta. Bisa, bisa, bisa. Tapi masih ado yang ka nyusul bantu, eh. Lambek lah tibo. Sibuk tadi. Kocobong tibo tadi lah. Kali dulu. Tapi. Dia tambah kuat. Dia tambah kuat. Eh, mantap. Lah. Jam aku kan yang mana ni kan? Jam 3, jam 4. Sudah, kita lah urang capeknyo sudah luhua. Anu sontak, sudah bilang sontak, sudah bilang wah. Buah. Makan, makan, makan. Lapar bang, eh? Banyak, eh. Banyak sangaik, ah. Satu surang, ah, tau. Potong lah, eh. Banyak. Makan lah, eh. Kalau kilo, Lauak. Sikua. Alah, bukan kau. Karamba. Hah? Karamba. Banyak tulang mana? Alah diduduaklah dek kandang, ka tomanan surau lah dek nyo nangko. Diduduaknyo lah itu diaturlah dengan sacaro lamo. Iyo dikabakanlah dek janang, mukasuik iyolah jo singajo, bakarandak mambaco syarat. Pulang kami, tinggal ciek itu dia tadi ya. Itu sanu ciek, Mak. Nama-nama mulu kue pulang.